nataka niulize nikimalizia. Uliza kali. What do you want? Nataka niulize tafadhali. Serikali kuu. We complement each other. Ni serikali kuu na serikali ya ugatuzi. Tuko serikali mbili. Hii mambo ya kutaka kwamba mnataka kugawanyisha watu wetu kwa mipaka ya vyama na ni nani anasimamia kikundi fulani, naomba isimame. Hao watu wote ni watu wangu. Nataka niulize vijana wote, kwa sababu tuko na vijana wanaendesha pikipiki 90 na tukuwe na amani, tusichokozane. Kama ni tax tuilipe, kwa sababu inaendesha maendeleo yetu hapa. One, two.